Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Abarim MP Biren Singh Engti arong kachevoi. Socheng MAC constituency angkang along pen semi bang 400 nimarli atum aphan Orunodoi atangka kethapi ajai mek kedeng pon. Howraghat LAC pen MLA kilik along karjap dunji abangphu abarim KSA klembangphu Robindro Rongpi pen pherangke amei kangni pon. BJP songjapo abarim lapen ke Bokajan Prabhi Bari Lokhiram Rongpi amethang ahem along pherangke amei kangni. Aru niphai 11 arni Assam Chief Minister arideng pen second phase pen kurusar bang 3000 atum aphan chek alu pipajir ponpo. Mirdanglangso along HSDF kangdang amei kangni pon. Kajir Ronghangpi amen pen Heritage Fair ajai mek kepaman pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Karbi Anglong along abarim Congress asongjapo, Congress pen batai kethom MP anghoi kangni dun abangphu lapen ke KAAC along semi CEM anghoi kangni dun abangphu karlitang Biren Singh Engti Dheren phai 11 arni Hoti Rongsopi Private Hospital along pensi arong chevoi juilo. Abarim CEM mate abarim MP Biren Singh Engti arong kachevoi ningduk chepaklang dun pensi KAAC atum pen semi Dheren phai 10 lapen Dheren phai 11 arni nini apharman local holiday semi pangdak ponlo. Abarim CEM mate abarim MP karlitang Biren Singh Engti arong kachevoi arjulong pensi Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari asong, asongjapo asongjapi atum semi aheman humri damsi ningduk chepaklang dun rinti. দুখৰ দিন, অতি মৰ্মান্তিকভাৱে ক'বলগীয়া পৰিছে। মাননীয় আমাৰ স্বৰ্গীয় বীৰেন সিং ইংতি কাৰ্বি আংলঙত বৰ্তমান যুগত বৰ্ষীয়ান ৰাজনীতিবিদ আৰু দূৰদৰ্শিতা সম্পন্ন লোক বুলি ক'ব পাৰোঁ। তেখেতে অসমৰ ঐক্য সংহতি ৰাখিবৰ কাৰণে বহুতো চেষ্টা কৰি আহিছে আৰু সকলো জাতি বৰ্ণ নিৰ্বিশেষে তেখেতে সমান ভাবিছে। তেখেতৰ যি ধৰণে দিহা পৰামৰ্শ দিয়ে, কোনো আক্ৰোশমূলক নহয়। আৰু এখেতৰ এটা ডাঙৰ স্বভাৱ গুণ ভাল কি, এখেতক যিমান লোকে গালি পাৰক, এখেতে কিন্তু প্ৰত্যুত্তৰ নিদিয়ে। আৰু এখেতে যিটো পৰামৰ্শ দিব, ঐক্য সংহতি আৰু সমাজত কাজিয়া পেচাল নকৰি সকলোৱে মৰম দোলেৰে থাকিবৰ কাৰণে সদায় আহ্বান জনাওঁ। Dheren phai 10 arni abarim KSA along klembangphu Robindro Rongpi pen amethang ahem along pherangke amei kangni pon. Longri Rongpat kacherakom dunji aphan non kikhibom MLA atum lamthe sinata ningje dun hai bang ave lapen ningje dun bang ta ave. Khei kesung ko-an pilo neta lamthe sinata jai dun bang ave. Lasi khei lapen longri kacherakom dunji aphan non kevangji MLA kilik along semi Howraghat LAC along pen independent pen semi arjap dunji pusi abarim KSA along klembangphu Robindro Rongpi pen pherangke thengdu pen pachini pon. Kedamtang ko-an aningkan pen lone semi khei lapen longri apharman si nangchesong bom vang bomlo. Lapen kevang selang arni semi khei lapen longri apharman abangke kachesong abangke arjap dun thipji. Lapen kilik jongsi haidun det le putangte khei lapen longri apharman kacherakom dunji aphan ke kangtui angdeng along semi arjap dun thip pensi lam jai dunpo. Karbi arat atum arji dingkloi pen akemang mate akar-i Article 244A Autonomous State semi kepalong vekji aphan ke arjap dun thipsi lam jai dunji. Labangso Article 244A kelong nangji aron do lapen ke kelong vekji aphan semi alangli abangke klardak vaisap pen lam jai dunji lapen chesong dunji pusi labangso pherangke amei along alam ningje pon. Lasi kevangji MLA kilik ahut abangke rat atum aphan semi matha pame pensi vote kejokji aphansi abarim KSA along klembangphu Robindro Rongpi pen choningri pon. Latum tangka pipe pin pen pini sakori longle. Che laso aphansi pini neli rat athengno mandate nangji lapen neliphan vote nangjok nangji pu abangke neli laso alam pensi pini thurdunji. Lasi neliphan kadokave Karbi Anglong arat sitame nanglitum isi larnoi, chengnoi, itum lason rat aphan keber thip, rat tangka ma pangli met, lason mana atum ri nangne. Lasi Howraghat homosti along, pini theklong, ketheklong abangke, neli anon nokbe, neli kangtang nai. Lasi neli chematha. Ate neli chepindak alam kali, neli past record dang, Lapen neliphan, neli ke tested amonit lo, neli chobai chokai pen kali. Ko-an hajar sose, ko-an hajar sose, neli sikai si pen, sikai si ne pen, neli recruitment committee along, neli vice chairman lo ta, sikai si ne pen, hajar hajar sakori, Karbi Anglong arisot, yang teman neli, so sakori kado ita pite kanglo. Neli voreng abar sai pilo, masa neliphan, kado ta ningje do, neliphan, kado support do, Karbi Anglong arat atum neliphan support ji. Non BJP pen kedamji candidate atum, a-pass record lang oi. Non along, menang aphrang BJP along klembom MLA atum lang oi. A-record latum pilo. A-record abang ke, latum ke so-arlo pen alam ki. Kalima kalang. Hadak assembly along ke lam edita latum ningje dun dekte. Chedan dun dekte. Latum kopilo, ulekhoniyo obodan kopilo. Assembly along kopilo latum, kene contribution kedo. Kopilo latum keklem thek. Lasi son ladak nupung ho. Mane so-arlo, mane klem thekthe. Nimati koina, lam ningje dun thekthe. MLA ke Karbi Anglong arat atum ke nongsam ke ingvai ave, kachedan dun. Karbi Anglong arat atum, pini kari ke nokbe. Lasi nokbe, bangke pini vote pini. Pini idu kachesong nokbe. Lapen pini chedanji, hala Chief Minister bangke. Neli, alang, amek langding pensi neli ladak chedan unji. Neli ladak no tur maste, no rest. Hemprek along atik sangse দিবই লাগিব। কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে স্বায়ত্ত ৰাজ্য প্ৰদান কৰিবই লাগিব। এইটো আমাৰ অধিকাৰ, আমাৰ গণতান্ত্ৰিক অধিকাৰ, আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ অধিকাৰ, like our birthright. Hadak lo, Howraghat homosti along kedo-an, ba ladak good and bad lason angbong si pini chedan. Akeme lapen akengno. Akengno atum chini alo ke. Longle pelang jok do akengno. Akeme ke det longri jok nangji pu akeme. Lasi matha pame kanon. La BJP dolo pote Karbi Anglong ke lake jordetlo. Aru pavedet pangsamri kangjangpo. Lasi neli pevar, neliphan kadokave Howraghat homosti do-an ba Karbi Anglong arat do-an sitame kelarji ning ang atum an, rat do-an atum ke neliphan nang support pusi neli ning thelo. There niphai 10 arni West Karbi Anglong Socheng MAC constituency keparlo pon Rengbonghom Auditorium Hall along Orunodoi atangka 10,000 atangka semi kethap pon lapen kangpu pon ajaimek deng pon. Labangso along semi 4,000 abangpi atum semi Orunodoi atangka inut along 10,000 atangka semi long pon replo. Labangso atangka kelong pen koson pensi hemtun isi kachelang pon nangjima lahai aputhak semi labangso amei along semi chethan chimum pedo ponlo. Lasi non nangkeleji MLA kilik along semi Socheng constituency pen ke 40 polling stations along kedo lapen ke laso angbong pen ke non amat ke 55 polling stations kehai pon vekpo pusi MAC Headsing Rongphar pen semi pachini pon. Pini labangso ajaimek along kachetongdun Socheng MAC Headsing Rongphar, West Karbi Anglong District Commissioner Taranga Pani Sharma, Hamren Town Committee a Chairman Rama Pator, Socheng VDC a Chairman Joysing Kro pen chenglok kaprek prek manpeng nunda chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Socheng adang along kadokave itum bang 4,000 leke, nimarli atum, Orunodoi tangka longlo, laso atangka kipi pon apot neli aphrangsi bang itum Assam nongnang kachethang phlup Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong arat asong yapo lo mate Karbi akhei anokbe lo, itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli aphrangsi ning aklong mate Socheng arat aphan man neli aphan kero pilo lapen pini itum alanglitum ajoine si pini dak Socheng bang 4,000 nimarli atum ansose mane inut pen 90,000 atangka account along jang ponlo lapen laso atangka pen ansi alanglitum ahemtun kachepocheji aphan son son ya kesung pen jok ponpo pusi neli ning thelo lapen kevangji lang ta itum pini chingvai ponlo je puthot ta itum sorkar kapedoji theng ta alanglitum pen itum chingvai chingthai pen sorkar kapedoji pen ta bang pen itum pen kam si chior pen nang pen ching meeting do den. Sir, la nge hini do, ini ke itum dak abang ke sang akar kedo atum aphanta inut pen pak pilo. Lapen sang akar kave atum aphanta ration card bang ko. Lasi lason atum ta kelong unlo. Bonta dak abang ke genuine beneficiary atum pensi long ponlo lapen kelongle lang atum aphanta itum Himanta Biswa Sarma mo meeting along kade thalo lasi puthot April aphi lo pulote ana form aki bigi pi ponji alam ta mo pangdak pon. Lapen kelong-et nangji lake ilitum kadokave ta keduk det Korea ama ahemtun atum chepanong pon atum pen ta kelong aron do. BJP asong japo abarim lapen ke Bokajan Phrabari Lokhiram Rongpi amethang ahem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alangli pen kaningje pon ateng ke non kevangji MLA kilik ahut pen semi Bokajan LAC pen abangke Doctor Numal Momin aphansi puthot BJP aticket pipon thuvek nangji pusi alangli ahin pen choningri pon. Athe Bokajan LA apharman kedamtang ningkan phokep susil tanglo. Alangli kilik along pen semi kachesongdun bomlo. Lapen ke haidet aphi abangke komat MLA abangphu bangphi abangsi development scheme semi keklem ke-ongnei ma pulo tangte Doctor Numal Momin henlo. Lasi puthot Doctor Numal Momin aphan ke BJP pen MLA ticket pithuvek nangji pusi alangli ahin pen choningri pon. Lapen jongsi labangso BJP aticket kaprek abangphu bangphi aphan pidetlo pu tangte halaso abangphu bangphi ke ko-ansi development asai keklem thekji ma ke ning ketheklong ave puta alangli pen puthot jongpon thu. Lapen Doctor Numal Momin asonthot kethek kelang thek muchot lapen ke ingtangkring ase angtong kedo labangke leaders aphan pulo tangte MLA Doctor Numal Momin aphansi pinangji pusi BJP asong japo abarim ahin pen semi BJP high command atum aphan choningri pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Abangke neli penang an MLA kilik ba MLA laso kachetongdun abangke neli theklonglo. Neli jeli actively kisimang deng klemdun longle pusa penang angdeng atum aphan ke election along abangke neli vote jok longlo. Aphrangsi abangke neli kai angbong Timung ta cholo, Jogot Sing Ingti ta cholo, Monsing Rongpi ta cholo, pen ambar Klengdung Ingti ta MLA cholo. Pen laso angbong pen an abangke development keklem ketheklong abangke non Doctor Momin, Doctor Numal Momin lo, alangli henlo development akam keklem abangke neli ketheklong. Neli mon, Bagori non, Bokajan non, Sarupathar non, lapen angbong abangke Borjan non, Bokajan non. Ta penang an development abangke non Doctor Momin keklemsi neli theklong. Non kachiningri kangtung ma lahelo. Narendra Modi sir aphan non, lapen anpar abangke Chief Minister Himanta Sarma sir non, state President lo, Dilip Saikia sir non, pen ladak Karbi Anglong, East Karbi Anglong President Roland Killing sir non. Lasi lason development keklem amonit aphansi neli ahin abangke choningri kangtung abangke je ticket nangpipide, lalon damso si chingthurpo. Lapen abangke isi alam abangke BJP a-government vangdet pen aphrang suluk sodak kadokave alamthe pu dak anta non abangke rat atum ingsamjin pensi dolonglo, kam jam choklem longlo, churi longlo, cholonglo. Lasi non abang ta puthot lapen abangke ladak aphrang ke khei kacharvi dopik Congress gor abangke. Kuki pen Karbi, Dimasa pen Karbi, Rengma pen Karbi, Adivasi pen Karbi, lahai kacharvo dopik. Sitame BJP a-government kevang pen abangke non lahai kadu kacharvo avepin pen hem isi ason dorapet pen non abangke kachingthur akam klem longlo. Kachingthur akam klem longlo. Lapen lapu athur abangke Doctor Momin a-leadership pen penang an ke lahai khei kheng bong charvo non hem isivet ke dolong asonsi dolonglo, lahelo ning rong nai le. Pini nang te hem. Kedamtang arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong kevang ahut pensi Karbi aron abarim kurusar duhepi chuhepi uchepi atum aphan semi CM Triple A scheme pen semi dihin ephong akerap semi inut along 10,000 atangka semi achek lo pipajir ponlo. Bonseme halabangso ahut abangke ke-ongdung akurusar atum amen keklang unde lapen amen kechethap unde kedo alang pu pen ajok pensi puthot bang 3,000 akurusar atum aphan ke non kevangji There niphai 11 arni Diphu Taralangso along pen semi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pensi puthot labangso achek lo semi pipajir ponpo. Labangso along CM Triple A dihin aru ephong kerap phase kipi pajir pon along pen semi kachetongdun an aphan semi pindeng sumpot kecheng ponji aphan semi choningri pado ponlo. Anpar semi horbong abangke non ephong abang abangke van nangnelo. Anpar semi gov asai kam pinak apot pensi tongsekot ajai mek pusitame kejoike atum an abangke nangchetongdunpetji aphansi bor-i nangji puta choningri pado ponthu. nanglitum la press media korte atum aphan sound support nanglitum aphan nangchopha pen dak neli along nangkahumri apot choropiklo. Lapen nangpara setame neli ahin pen tongsekot pen rat aphan pachini lapu aphanlo. Chu kedamtang 7th arni, Chief Minister, Assam Chief Minister, dak Karbi Kurusar charhepik pen danglok kaprek kaprek arleng amung atum aphan one time financial assistance suri kep kep laso kepajir dolo. Lasi puthot halaso arni Chief Minister kachechak ateng pen amen kave nangkele dunde atum seta tongsekot pen nanglitum amen alu nangpalenon, neli election aphrang nangpidetpo pu kachechak atengsi pini lethot setame neli nanglitum a media hoi pen, channel hoi pen rat aphan pachini, kuru kulak atum aphan pachini lahenlo. Non het jong nelitum a dak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang neliphan nangpachinilo. Penap arni Chief Minister Diphu nanghumriji, jasemet pet alangli nangkahumri abangke dak Diphu flyover nangkangpu, Cancer Hospital nangkangpu, Council a-lake nangkangpu, lapen swimming pool anparta ta same krongphli mate four lane atovar dak Diphu pen ha university an laso atovar seta nangkangpu aphan alangli vangji. Lasi laso program along amatsi kadokave kurusar non la second phase, tu kedamtang abang first phase lo, non abang second phase lo. Lasi la second phase along setame suri kethom amuluk do, akurusar, kadokave arleng amung do, latum aphan penap cheque ronji. Lasi laso cheque keron ke adim abangke Taralangso adap porphai kep aphrang kurusar atum an setame nanglelap nangji. Lapen laso program along nangchetongdun akurusar, kuru kulak pen chenglok charhepi atum an seta pindeng sumpok choklim nangji. Lapen horbong abang chevan nangne, non aboi abang horbong abang pupelo. Lasi kadokave aphan neli nanglitum a-channel pen tongsekot kadokave along lepet pedet hai work setame nelitum local MAC atum pen nelitum alanglitum list nangkachipi do, halaso list abang alanglitum aphan pidetpo, laso ateng ke alanglitum homosti tin, constituency tin along setame alanglitum chethanpo. Lakha ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi ahavar, lakha isi Kania Bey arong keparlopon Mirdan Langso arong along semi Hill State Democratic Front thihek pen HSDF atum pen kangtang amei kangnipon. Borjan Committee akonchunbang Lobson Rongphar pensi labangso amei semi jaiponlo. Labangso amei along pen semi aluhi aman pen HSDF TDP ameiphu Rajen Timung, konchunbang Sarsing Terang, lapen ke Women Wing ameiphi Jeklin Englengpi, Reli Ronghangpi, lapen ke Jina Terangpi, Assistant Organizing Secretary atum pen chenglok HSDF along klembangpu bangphi atum ta chetongdun. Labangso HSDF kangtang amei along pen semi APHLC lapen Congress pen don pharo kethom susi arat atum che-odunsi HSDF along chepokdun. Non niphai kre-kethom arni abangke Hanjanglangso Sport Associations aklam alongsi Bokajan angkangpi apharman semi rat ameipi pedopon thuji pusi HSDF TDP ameiphu Rajen Timung pen pachinipon. Borjan pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Lapen non kevangji tarik kre-kethom tame nelitum Bokajan LA angkang along hedung rat ameipi kebiponji aphansi nelitum chesik chedangponlo. মইনা। আমাৰ এটা বিশেষ আশা বুলি আমি কৈছো যে ইয়াতে 15টা বিভিন্ন খণ্ড বাক্য বা শ্বৰ্ট চেণ্টেন্সেছ আছে, যিবোৰ সাধাৰণতে আনুষ্ঠানিকভাৱে এজনে আনজনৰ লগত আমি কথা পাতিলে বা চিনাকি হ'লে যিবোৰ ব্যৱহাৰ কৰোঁ। প্ৰত্যেকটো ভাষা গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমাৰ মাজত চাহ জনগোষ্ঠীয় ভাষাৰ অৱসৰপ্ৰাপ্ত প্ৰধান শিক্ষক দয়াৰাম মাঝি ডাঙৰীয়া, তেখেতকো মঞ্চত আসন গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Pini ladak abangke Kajir Ronghangpi Heritage Fair nini kechok, nithom kechoklo. Lasi Kajir Ronghangpi Heritage Fair labangke kechengsi kepinengsi kebicheng nang, abangke kepatirpi bon abangke Aranyaka lapen de kaprek jam kaprek jam dak NGO atum do. Lasi laso Heritage Fair kebidam athe abangke lalo je dak itum Karbi Anglong angkang along, Karbi Anglong ahavar along le itum kepir kethak punon, kecho kejun ahormu pusitame itum la habit along pa ingnam along pen kelong ahormu an kadokave kesoi keret lapen te bipan bijon kadokave lahai di isi abangke kethek lahai ahormu pen itum kechepaklang mate so exhibition lo mate kejor lo sale lo laso abangke dak ke biponlo si. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.